कूजन्तं राम रामेति मधुरं मधुराक्षरम् आरुह्य कविताशाखां वन्दे वाल्मीकिकोकिलम्। श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। श्री गुरुभ्यो नमः। वन्दे संस्कृतमातरं। सर्वेभ्यः हृत्पूर्वक नमस्काराः। पुनरेकवारं प्रथम चूर्णिकायाः ततः आरम्भं कुर्मः। जयत्याश्रितसन्त्रासध्वान्तविध्वंसनोदयः प्रभावान् सीतया देव्या परमव्योमभास्करः। जय जय महावीर महाधीर धौरेय देवासुर समर समय समुदित निखिल निर्जर निर्धारित निरवधिक माहात्म्य दशवदन दमित दैवत परिषद अभ्यर्थित दाशरथि भाव दिनकर कुल कमल दिवाकर दिविशदधिपति रण सहचरण चतुर दशरथ चरमरुण विमोचन कोसल सुता कुमार भाव कंचुकित कारणाकार कौमार केलि गोपायित कौशिकाध्वर रणाध्वर धुर्य भव्य दिव्यास्त्र बृंदवंदित एतावत् पर्यन्तं कृतं। तद्दिने कस्यचित् अस्यां चूर्णिकायां संशयः आसीत्, अतः पुनः एतद् उक्त्वा अनन्तरम् अग्रे गच्छामः। अत्र क्षम्यताम्, अत्र न अग्रिम दिविशदधिपति रणसहचरण चतुर दशरथ चरम ऋण विमोचन। तत्र दिविशदधिपति रणसहचरण चतुर इति दशरथस्य विशेषणम्। इत्युक्ते दशरथः कीदृशः आसीत्? दिविशत् अधिपति देवेन्द्रः, रणसहचरण देवेन्द्रस्य रणसहचरण युद्धसमये, रण इत्युक्ते युद्धं, युद्धसमये सहचरणं साहचर्यं, he used to accompany even Lord Devendra when he started to wage war with asuras. इत्युक्ते यद्यपि दशरथः अयोध्यायाम् आसीत्, यदा एतस्य आवश्यकता तत्रापि स्वर्गलोके अपि आसीत्। स्वर्गलोक, all these lokas are we cannot, some of them we cannot exactly tell what it is one more loka. दिविशद अधिपति तत्र तस्य लोकस्य स्वर्गाधिपः इन्द्रः। यदा सः युद्धार्थं गच्छति स्म तदा दशरथः साहाय्यार्थं तेन सह गच्छति स्म। इत्युक्ते दिविशदधिपति रणसहचरण चतुरः, एषः तादृश नैपुण्यं दशरथस्य आसीत्। देवेन्द्रस्य साहाय्यकरण सामर्थ्यं दशरथस्य आसीत्। तादृशस्य दशरथस्य चरमऋण विमोचन। So Rama was born as son of that brave Dasharatha, courageous Dasharatha, who helped Indra while waging war, and he helped Dasharatha get rid of or get relieved of his the debt, that is Charamaruna Antimaruna. Putra Rupena Sriramaha जनित्वा दशरथस्य चरमऋणं विमोचितवान् इति अर्थः। प्रायः सः इदानीं स्पष्टता अस्ति इति मन्ये। अस्तु, प्रथमं श्रीरामस्य जननम् अभवत्, अनन्तरं तस्य बाललीलाः, अनन्तरं तस्य विद्याभ्यासः। वसिष्ठः तस्य गुरुः आसीत्। धनुर्वेद, धनुर्विद्या, इट्स वन ऑफ द उपवेदास actually, and when we archery, now it is called as archery. यदा एतत् पश्यामः धनुर्विद्यायां कीदृशः परिणतः श्रीरामः। धनुर्विद्या even in some of the countries their national sport is archery,
सो अस्माकं अत्र वाल्मीकि रामायणे धनुर्विद्यायाः बहवः श्लोकाः सन्ति, कथं सः अभ्यासं कृतवान्, धनुर्विद्यायाः विभागाः, that Shabdavedi and all, where they can shoot arrows just by listening to the sound. तादृश बहु अस्ति धनुर्वेदः, that itself is a science of archery. सः तादृशः परिणतः आसीत् श्रीरामः, अतः तस्य विद्याभ्यासविषये उक्तं रणाध्वर धुर्य भव्य दिव्यास्त्र बृन्दवन्दिता। अत्र अस्त्राणाम् एका पट्टिका एव अस्ति रामायणे, भिन्न भिन्न अस्त्राणि, चक्राणि, पाशाः, एवं सर्वे एतस्य साहसेन वीर्येण तुष्टाः मुनयः स्वतपसः सामर्थ्येन अस्त्राणि दत्तवन्तः, देवाः सर्वे तानि अस्त्राणि सर्वे अत्यंत विनम्राः आगत्य श्रीरामस्य विषये किंकराः, वयं तव किंकराः किं कुर्मः इति पृष्टवन्तः। तादृशैः अस्त्रैः वन्दिता नमस्कृता इति तत्र तावत्पर्यन्तम् आसीत्। प्रणतजन अग्रिम चूर्णिका, प्रणतजन विमत विमथन दुर्ललित दोर्ललिता। प्रणतजन विमत विमथन दुर्ललित दोर्ललिता। अत्र प्रथम विमत अल्पप्राणः अस्ति तकारस्य, तृतीय पदे विमथन इति। सामान्यार्थः आश्रितजनानां विरोधिनां, प्रायः क्रमशः एव अस्ति। प्रणतजनाः के? ये आश्रिताः अथवा शरणागताः। विमताः विमतानां विरोधिनां, विमथने विमर्दने, दुर्ललित दोर्ललिता समर्थ भुजबलवान् अथवा बाहुबलवान्, हे राम जय जय। विक्टरी टू यू ओ लॉर्ड, who has fearsome shoulders. fearsome इति ललिता इति पदस्य सुन्दर इत्येव, किन्तु अत्र when he is fighting with the people who are against these good people, then they look fearsome for them. Fearsome shoulders which act deftly while hitting the foes of your devotees. अत्र प्रतिपदस्य अर्थं पश्यामः। प्रणतजनानाम् इत्युक्ते शरणागतानाम्, आश्रितजनानां, विमताः विरोधिनः इत्युक्ते तस्य सर्वास्त्र सम्पन्नः श्रीरामः, तथापि सः किं करोति? यत्र आवश्यकम्, अवतारस्य उद्देशः कः? परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम् इति अस्ति। प्रथमं किम्? साधूनां परित्राणः इत्युक्ते रक्षणम्। अतः साधव रक्षणं कथं भवति? तेषां विरोधिनः ये सन्ति तेषां निरसने अथवा नाशने रक्षणमपि भवति, तेषां शिक्षणम्। एतद् we can say आनुषङ्ग इति वदामः। Like though this is not, punishing the evil is not his main focus, it's like a byproduct, or that happens without any effortlessly. The second one, or punishing the evil, happens. अतः सः किं करोति? जन, प्रणत जन इति अस्ति। अतः तत्र सर्वेषामपि किमपि पंडित पामरादि प्रभेदः किमपि तथा नास्ति एव। ये शरणागताः तेषां सर्वेषां प्रणतजनानां विमताः विरोधिनः ये सन्ति तेषां विमथने इत्युक्ते विमर्दने, नाशने अथवा तेषां दण्डने, दुर्ललित दोर्ललिता। दुर्ललिता इत्युक्ते अत्यंत उग्र इति। दोह इत्युक्ते भुज, दोह
तद् सकारान्त पुल्लिङ्गे अपि अस्ति नपुंसकलिङ्गे अपि अस्ति। दोषि दोः दोषौ दोषः इति एक शब्दरूपमस्ति। दोः दोषि दोंषि इति तथापि अस्ति। दोषि इत्युक्ते भुजौ, ललितौ भुजौ तस्य, किन्तु प्रणतजन विमथ विमथने दुर्ललितौ इत्युक्ते सः इदानीं राजकुमारः, श्रीरामः लक्ष्मणः च विश्वामित्रेण सह राजकुमारौ गच्छतः। सः किं केयूर अङ्गद तादृश भुजकीर्ति कटक सर्वम् आभरणानि प्रायः धृत्वा एव गतवान्। किन्तु प्रणत यदा सः विरोधिनां दण्डनं करोति तदा अति उग्रं, सुन्दरबाहुस्तव इत्येव श्लोकः अस्ति। तस्य बाहु आजानुबाहु इति अत्रापि नारदः समविभक्ताङ्गः इति तस्य शरीरस्य शारीरिक सामुद्रिका लक्षणं वदति। तत् सुन्दरौ बाहु, तथापि विरोधिनां विमर्दने तद् उग्रौ दृश्येते अत्यन्त। तद् यद्यपि केवलम् बाह्यालङ्कारः न, तद् शत्रूणां विमर्दने अपि समर्थ भुजबलवान् इति। प्रणतजन विमथ विमथन दुर्ललित दोर्ललित, अत्र पदानाम् एव सौन्दर्यं, तद् वक्तुमेव प्रणतजन विमथ विमथन दुर्ललित दोर्ललित, देयर आर लाइक tongue tweezers. What's that? Tongue tweezers. अत्र संशयः नास्ति इति मन्ये। अस्ति चेत् अन्ते पुनः यदि आवश्यकं वदामि। विमथन विमथन इत्युक्ते तद् हिंसनं विमर्दनं दण्डनम् इति। अग्रिमचूर्णिका तनुतर विशिक विताडन विघटित विशरारु शरारु ताटका ताटकेय। तनुतर विशिख विताडन विघटित विशरारु शरारु ताटका ताटकेय। तनुतर इत्युक्ते अत्यन्त सूक्ष्मतर अथवा अति सामान्य इति। श्रीरामः तत्र ताटका यदा विश्वामित्रेण सह रामलक्ष्मणौ गच्छतः बालौ एतौ, विश्वामित्रः अतीव ज्ञानी, सः इदानीं ब्रह्मर्षिः जातः, सः एतेषां बालानां सहज स्वभावः कथा श्रवणम्, अतः सः मार्गायासः तयोः न भवेत्, तथा एकैकस्मिन् स्थले तद् अग्रे चूर्णिका एव भवति। कुशिकसुत कथित विदित नव विविधः कथा इति, तथा नव कथाः भवन्ति, तदा कथयामि। किन्तु अत्र ताटकायाः वधात् पूर्वं सः ताटका कीदृशी आसीत्, अतीव सा यक्षिणी, शपिता, अगस्त्येन शपिता। अनन्तरम् इदानीम् अतीव घोरदर्शिनी, घोरदर्शना, अतीव भयङ्करी, द्रष्टुमेव सा अतीव उग्ररूपा अस्ति। स्त्री, किन्तु सा स्त्री। अनन्तरं कामरूपिणी, यतः सा राक्षसस्त्री, अतः यादृच्छिकया सा यत्किमपि रूपं प्राप्तुं शक्नोति। अतः विश्वामित्रः तस्याः कथां कथयति। अनन्तरं श्रीरामस्य मनसि संशयः, सा स्त्री अस्ति, कथम् अहं बाणप्रयोगं तस्याः उपरि कथमहं बाणप्रयोगं करोमि इति बालस्य श्रीरामस्य मनसि शङ्का आसीत्। तदा विश्वामित्रः पूर्वम् एतादृशसन्दर्भे पूर्वजैः स्त्रियः अपि दण्डिताः इति तादृशप्रसङ्गान् अपि वदति। एतत् अनुचितं न, अकार्यं न, अथवा पापकार्यं नास्ति, अतः भवान् एतां दुष्टचारिणीं बाणेन नाशय इति आदिशत्। अतः एषः तु धनुर्विद्यायाम् अत्यन्त निष्णातः,
केवलेन एकेन बाणेन तदपि अतीव तीक्ष्णमासीत् तनुतर तत्र सूक्ष्ममपि भवति तीक्ष्णमपि भवति and it talks about his expertise in shooting arrows बहु बाणान् व्यर्थं न कृतवान् तनुतर विशिकः इत्युक्ते बाणः तनुतरः अल्पीयः अथवा सूक्ष्मतरः अथवा अतिसामान्यः विशिकः बाणः विताडनेन अथवा बाणप्रयोगेन विघटित विशरारु शरारु is an adjective for tataka tatakeya. If you divide this vakya according to the meaning, then it will be very, very easy. Tanutara vishika vitadana is about hitting the arrows. Tanutara, tara is very, it talks about like comparative tara. Kintu atra atyanta, he had many arrows, very, very thinner, like that. Tanutara athava ati samanya ityapi bhavati, very an ordinary arrow. Tanutara vishika is bana, vitadana is hitting. So that is about the arrow, the hitting of the arrow. And then vighatita vishararu shararu is an adjective for tataka tatakeya. So how are they? So shararu is himsakau, ghatakau. Vishararu iti ityukte vigatam shararutvam tatra arthadvayamapi bhavati. Vighatita vishararu iti. One is first I will tell the meaning of shararu. Shararu is himsrakau ityukte ghatakau, very, very durjanau iti. Durjanaha iti bahuvachane etat bhavatu. Shararu iti durjanaha. Te kidrishaha asan vighatita vishararu shararu. Vighatita vishararu is, it applies to the applies to Vishwamitra and other munis who had no enmity, who had no such feeling for anybody. Ajata Shatravaha. Tesham kasyachit vishaye vairam nasit. Tadrishaha vighatita visharavaha. Tesham shararavaha. That means these bad people who are causing trouble to people who are harmless. Vighatita vishararu shararu. Who are they? Tataka tatakeya. Tatakeya. This is an adjective to Rama again. O Rama, you have killed Tataka and Tatakeya. Tatakeya is Maricha and Subahu. Tataka's sons. Tatakayaha apatyam puman athava pumamsaha atra patyani. Tatakayaha. Maricha, Subahu and some other Rakshasas were also there. Kim kurvanti smate yesham vairatvam eva nasti ajata shatravaha sadavaha swabhavataha ye ahimsakaha asan tadrishanam himsakaha tataka tatakeyaha tesham vitadanena tanutara vishika vitadanena tan maritavan. He Rama, tvam jaya jaya. Atra, as each line conveys so many meanings. I told this has been, it's like a compact disc. Ramayane bahushu shlokeshu tataka varnanam bhavati, tatratya pradeshasya varnanam bhavati, sarvatra vanam eva katham kenapi praveshtumapi asadhyam asit. Tadrisha bhayankara vatavaranam sa sarjitavati sa tataka. Tasya putrau api vighatita iti padasya anyah arthaha associated with. That means this tataka, she had very full support
of these of her powerful sons. So such a Tataka along with her sons was killed by Rama. Tadapi bhavati. अत्र पूर्वतन एतद् मध्ये अपि तथैव किञ्चित् तदुक्त्वा गच्छामि यतः अत्र पश्यन्तु द्विविशदधिपति रणसहर सहचरण चतुर Dasharatha, you can take it as Dasharatha who was very clever at all these things, or who was clever at helping even Indra. That Chatura can be to Rana Sahacharana Chatura or just Chatura. So the beauty of Samasa is like that. You can take it wherever you want. Atra Tanutara Vishika Vitadana Vighatita Vishararu Shararu Tataka Tatakeya. Note down the meaning of Shararu. Shararavaha. Shararuhu iti padam. Shararavaha ityukte ghatakaha. Visharara ityukte the opposite of that. So one meaning is who had no, they had no opponents. These Tataka and Tatakeya, they were so powerful that they were invincible. They were not to be killed by anybody. That is one meaning. Or who were causing trouble to people who were harmless. Vighatita Vishararu ityukte Vishwamitradeyaha ye ajata shatravah ye sadhavaha yesham Shatravah eva na asan ye himsa karyani eva na akurvan tadrishanam ghatakaha tataka tatakeyaha ramena Tanutara Vishika Vitadanena Maritaha Atyanta Sukshmatara Banena Te Maritaha Tatra Tatakayaha Vadam Astra Prayogaha Api na Bhavati Tatakayaha Kevalam Bana Prayogaha Marichasya tu Manavastrena Maricham Ashta योजन शतम सह प्रेषयति योजन शतम इत्युक्ते एक योजनस्य 8 kilometers, maybe 800 kilometers he was sent, he was thrown there. Subahuhu Agneyasтрena saha he was burnt. Agneyastra yada vayam etesham astranam vishaye शृणुमः तदा अस्माकं मनसि प्रायः अमरचित्रकथाः चन्दमामा कथाः अथवा अनन्तरं दूरदर्शने रमानन्दसागरस्य रामायण धारावाही तदेव नेत्रयोः पुरतः आगच्छति आग्नेयास्त्र इत्युक्ते इट् इस् एमिटिङ्ग् फैर् अग्नेः अस्त्रः आग्नेयास्त्रः वायव्यास्त्रेण वायव्यास्त्र इत्युक्ते इट्स् द अस्त्र आफ् विण्ड् गाड् आफ् विण्ड् सः किं करोति अस्त्र तादृशम् अस्त्रं सर्वान् लैक् स्ट्राङ्ग् विण्ड् टेम्पेस्ट् everybody is as if they are balls of cotton, they are thrown up and down and they get scattered. एतादृश अस्त्राणाम् एकैकस्य अस्त्रस्य मन्त्रप्रयोगः भवति. That itself is an amazing topic. कीदृशानि अस्त्राणि भवन्ति, तस्य प्रयोगः कथं, तस्य परिणामः कथं भवति, एवं सर्वं. बाणप्रयोगस्तु तत्र केवलं लक्ष्यभेदः करणीयः. ताटकम् एषः शब्दवेधी, शब्दं सा किं करोति, बहु वाल्मीकि रामायणे बहवः श्लोकाः सन्ति. ताटका सामान्य स्त्री न, नागसहस्रबलयुता. She had the strength of 1,000 elephants. She was given that vara by Brahma, none other than Brahma. अतः सा तादृशी आसीत्, सा सामान्य राक्षसी न आसीत्. That is why Vighatita Vishararu, it suits to Tataka, who was matchless. बले अद्वितीय आसीत्. नागसहस्रबलयुता इति तत्र वाल्मीकि रामायणे अस्ति.
तादृशी ताटका आसीत्। सा बहु विधैः रामः अपि बहु प्रयत्नं करोति। अनन्तरं सन्ध्यासमयः आगच्छति, तदा विश्वामित्रः वदति रक्षांसि अथवा राक्षसाणां सन्ध्याकालः अतीतः भवति चेत् ते मायाविद्यां प्रदर्शयन्ति, अतः तत् पूर्वमेव तां नाशय इति वदति। अनन्तरं सा किमपि मायारूपेण तथा न दृश्यते, किन्तु केवलं तस्याः गर्जनम् अट्टहासः सर्वं श्रूयते। श्रीरामः शब्दवेधी इत्युक्ते केवलं शब्दं श्रुत्वा सा कुत्र अस्ति इति। दीस् आर् आल् वेरि वेरि interesting. You can visualize such that Tatakavadha prasanga, that she's roaring with laughter, yatha sa ahameva atyanta shaktimati iti. Anantaram tasya putrau api sahayakau अन्ये राक्षसाः अपि सन्ति तस्मिन् स्थले वने। सर्वत्र तेषामेव राक्षसानां शब्दैः अरण्यं सर्वं पूरितम् अस्ति। एषः बालः अतीव ज्येष्ठः अपि न, रामः लक्ष्मणः द्वावपि स्तः तत्र, विश्वामित्रः अस्ति। एषः एकेन बाणेन, अनन्तरं किमपि मनसि ध्यात्वा गुरुं नमस्कृत्य बाणेन ताटकावधं करोति। अनन्तरं किञ्चित् अनन्तरम् अग्रे अन्ये श्लोकाः भवन्ति। अनन्तरं तस्याः पुत्रयोः मारीच सुबाहोः वधं करोति। मारीचं न मारयति, अग्रे तत् क्षिपति, दूरं शतयोजनं क्षिपति। अनन्तरं सुबाहुः मारितः शरमात्रेण अतीव दुष्टचारिणीं ताटकां तत्पुत्रौ च ताडितवान्। हे राम, जय जय। Victory to you, O Lord Rama, who using his tiny arrows killed Tataka and her sons. आङ्ग्लभाषया अतीव संक्षिप्तरूपेण एव दत्तवती। एकैकस्य पदस्य अर्थः यदा भवता ज्ञायते तदा भवन्तः एव तस्य पुनः यदि आवश्यकं एकैकस्य पदस्य आङ्ग्लभाषा अनुवादः, संस्कृतमेव उत्तमम्, अतीव श्रेष्ठं, यदि आवश्यकं तथा लिखन्तु। अग्रिमचूर्णिकां पश्यामः। एकवारं पुनः पठामि। श्रवणेन महान् लाभः अस्ति। Those who are attending this webinar for the first time, those who have not attended this chanting webinar also, you can easily learn. Actually, it's an advantage. When you know the meaning, you can learn it properly. Just you can start arranging. First is Mahavira, Mahadhira, Dhaureya, like that, according to like chronological order. Then his birth was decided, then his kula, then parentage, father, mother, then what he did, how he helped Vishwamitra, and astras. They were pleased by his valor. They gave astras and they all saluted. Like that, you can arrange in your mind. As you are chanting, you can arrange this so that you will not lose the track. Pranata jana vimata vimathana durlalita dorlalita tanutara vishika vitadana vighatita vishararu shararu tataka tatakeya. This is more of a Shabdalankara. Anye Rupaka Alankara, very frequently it comes. Rupaka is metaphor, where that itself is this, like that. Alankara Gadyepi Alankaraha Bhavanti. Atra Kinchit Shrotam Shabdanam Eva Shabda Saundaryameva Adhikamasti Katha Api Asti. Katha Kevalam Shabdasyana. Somewhere I had read that this Raghuvira Gadya aham na janami etat satyam va na va iti yataha mahapurushanam vishaye bahu kimvadantayaha, we say like miracles that have happened in their life. Because they are Mahapurushas, definitely when we ourselves, we have seen so many people do something which is
beyond human capacity, then why can't 750 years ago even Shankaracharyanam विषये सर्वेषां महापुरुषाणां विषये एतादृश कथाः भवन्ति. इदानीं गरुडदण्डकस्य विषये अपि कोऽपि अहितुण्डिकः स्नेक् चार्मर् सः विषपूरितं सर्पम् आचार्याणां पुरतः यदि सर्वतन्त्र स्वतन्त्रः अस्ति एतेन सर्पेण आत्मानं मोचय इति सः what is that प्रह्वान like challenges तदा करोति. तदा आचार्याः गरुड मन्त्रं जप्त्वा गरुडदण्डक गरुडपञ्चाशत् इति एकैकस्य स्तोत्रस्य रचनायाः एतादृशी कथा अस्ति. अतः अत्र किमर्थम् एतद् उक्तवती? अतः बहूनां तादृशविषयाः सन्ति. अतः अत्र केवलं शब्दालङ्कारः दिस् what is that in Kannada we say बुडुबुडिके they keep telling this शकुनशास्त्रं ते वदन्ति. ते किं कथं प्रायः भवत्सु केचन तस्य अनुभवः अस्ति इति मन्ये. ते एकैकस्य अनन्तरम् एकैकं वाक्यं दीर्घवाक्यं वदन्ति. तादृशः एकः आचार्यं भवान् एवं रामस्य कथाम् एवं वक्तुं शक्नोति वा इति एवं पन्थाह्वानं कृतवान्. अतः आचार्याः रघुवीरगद्यं रचितवन्तः इति एका कथा श्रूयते. अतः अत्र पदानि अपि तथैव सन्ति. श्रोतुमपि यथा डमरु शब्दं तत् भवति कटकट टकटकटक एवं निरन्तरं भवति. तथा एव अत्र पदानां रचना योजनमपि तथैव अस्ति. प्रणतजन विमत विमथन दुर्ललित दोर्ललित तनुतर विशिख विताडन विघटित विशरारु शरारु ताटका ताटकेय. All these are संबोधनास् विशेषणास्. अग्रिम एतत् दीर्घ अस्ति. भीताः न भवन्तु. अत्यन्त सुन्दर चित्रणं. तत्र भावार्थः अहल्यायाः शाप विमोचनम्. अत्र the punch line here is Parama Munivara Yuvati Nuta. You have been praised, O Rama. Victory to you. Who has been praised by Devi Ahalya, who is the wife of the great sage Gautama. That is the summary. Kintu प्रायः आचार्याः अत्र गंगावतरणस्य प्रसंगमपि वक्तुम् इच्छन्ति. सा गंगा कुतः आगता, अनन्तरं गंगायाः तन्मूलस्थानं शिवः कीदृशः आसीत्, तत् सर्वं वक्तुम् इच्छन्ति. अत्यन्त सुन्दर चूर्णिका एषा. जडकिरण शकलधर जटिल नटपति मकुटतट नटनपटु विभुध सरि गति बहुल मधु गलन ललित पद नलिन रज उपमृदित निज वृजिन जहदुपल तनु रुचिर परम मुनिवर युवति नुत. अत्र मन्दं वदामि यतः यदा एकैकस्य पदस्य अर्थः भवद्भिः अनुभूयते सुलभम् एकम्, अनन्तरं तस्य रसास्वादः अपि भवति. जडकिरणः प्रथमं विभक्ति तत् सर्वं विस्मरन्तु. केवलं जडकिरण इति वदामि. जड जल, जडः इत्युक्ते शीतल शैत्यगुणम्, a very cool which has cooling effect. जडकिरणः इति चन्द्रस्य विशेषणम्. अतः जडकिरणः इत्युक्ते चन्द्रः. शकलधरः, शकala is one piece of the moon. We don't call piece, it's a crescent moon. Shakaladhara is Jadakirana Shakaladhara together means Chandrasekharaha. Tavadeva Chandramaulihi Chandrasekharaha. Kaha saha? Shivaha. Jadakirana Shakaladhara. Anantaram Jatila. Jatilaha ityukte he has that matted hair. Jata. Jata yasya asti saha Jatilaha. So Jadakirana Shakaladhara Jatila.
Bhavatam, visualize a Shiva who has matted hair and he who has a crescent moon on his jata. And what else is his adjective? Natapati. Saha Natarajaha. Ye नाट्यशास्त्रम् अभ्यासं कर्तुम् इच्छन्ति प्रथमं नटराज पूजा एव भवति. ते वेदिकायां नटराजस्य मूर्तिं स्थापयित्वा एव अनन्तरं नाट्य कार्यक्रमं प्रदर्शयन्ति, अभ्यासं कुर्वन्ति. तथा तथा श्रीकृष्णस्यापि नटपति इति वक्तुं शक्यते, किन्तु अत्र नटराजः शिवः एव. जडकिरण शकलधर जटिल नटपति. नटपति मकुट तट. मकुट तद that is like a kirita. That jata is like a kirita. Tata is at the base of that makuta. That means from that kirita sthanataha, shikha yaha sthanataha, natana patu. Ganga, it talks about the birth of Ganga. Gangayaha katam agre vadami. Yataha Vishwamitrasya kathaha bhavanti khalo. Tada Gangayaha Gangavataranasya katham vadami. Yesha Ganga Gangam Shivaha Jatayam Badnati. She is caught in the matted hair of Shiva, because she was very arrogant, beautiful, very, very graceful and flowing like anything. So he tasyaha garvabhangam kartum ichchati yada sa agacchati bhagirata prarthananugunam. So she is caught in the matted hair of Shiva and she stays there for some time. Kanichana varshani iti asti tatra Ramayane. Ataha येषः नटपतिः गंगा सहवास दोषः इति वदामः. अतः गंगा किं कृतवती, शिवेन सह वासं कुर्वती, सा अपि नटनपटु जाता. First of all, she is a river. You know how जगन्नाथः जगन्नाथपण्डितः इति सः गंगालहरी इति अद्भुतं स्तोत्रगुच्छं रचितवान् अस्ति. तत्र गंगायाः कथं तस्याः गतिः इति, हौ गंगा फ्लोस् इति. गंगा विषये किं वदामि, अहं तु न दृष्टवती किन्तु बहु श्रुतवती. अतः नटनपटुः गंगा. गंगा इति पदं नास्ति, विबुधसरित्. विबुधसरित् इस् देवगंगा. विबुधाः इत्युक्ते देवाः. देवगंगा सा देवलोकात् आगता. अतः गंगा, विष्णुपति, जह्नुतनया, सुरनिम्नगा इत्यादि अमरकोशे पदानि सन्ति. विबुधसरित्. So see, जडकिरण शकलधर जटिल नटपति is Shiva's adjective. Till here Shiva. 1, 2, 3, 4 चत्वारि padani Shiva. And then Makuta Tata is from his jata, from that crown place. Makuta Tata. Natanapatu Vibhudasarit is adjective for Ganga. And how is Ganga? Ati Bahula Madhugalat. Ganga Atyantam Ati Bahula Atyadhika Madhugalat. Madhu ityukte Makaranda. Ganga Jalam Kathamasti ityukte Pavitrena Anantaram Tasya Prabhavena cha Makarandavat asti. तादृश मकरंद कस्मात् उद्धृतः पद नलिन विष्णोः पादात् उद्भूता तादृशी गंगा. पादः कथम् अस्ति, पादात् गंगा उद्भूता. तत् पद नलिन, the feet of the foot of Sri Rama is like a lotus, from where Ganga emerged, and she is giving the effect of that Makaranda. And that Padanalina Raja is the dust. That foot which gave birth to Ganga, now go backwards. That foot, Padanalina, that lotus feet which gave birth to Ganga,
who is as sweet as honey or makaranda, who flows from the jata of Lord Shiva, who is a master of dance. So you have to go back to that Padanalina. And that Raja talks about that foot of Lord Rama, that the foot that gave rise to Ganga, now only the dust, Raja, Upamridita, that wards off Nija Vrajina. Vrajina is Papa. It wards off the sins. And Jahat Upalatanu. Jahat is giving away, giving up. Upala is stone. Upala Tanu is Atra Vadami, a stone form of stone, who gave up the stone form. Ruchira, Ati Sundari. And who is it? Parama Muni Vara. Parama Muni Varayuvati. Parama Muni is Gautama's Varayuvati, wedded wife, that Halya. Nuta, you have been praised by her. I will explain now each word. Some यथा पंच अंगुल्यः अपि भिन्नाः सन्ति. Some may understand it at once, some may need repeated explanation. So those who have understood, कृपया पुनः पुनः वदामि इति तथा न चिन्तयन्तु. एकः अपि एकस्य मनसि अपि संशयः न भवेत्. अतः प्रयत्नं करोमि पुनः पुनः वक्तुं. The repetition is to make this churnika very, very clear. So ekaikasya padasya artham mandam mandam vadami. Probably I think at the end of this, like last 10-15 minutes, I may ask if anybody volunteers, you can explain this in your own words so that it will be a nice experience. Jadakiranaha ityukte chandraha. Shakaladhara. Shakala is a piece. So Shiva is not wearing a full moon. He wears a crescent moon. Tatra ekah subhashitakarah vadati shirasa dharyamanopi somah somena shambuna tathapi krishatam yati kashtah khalu parashrayah. He says, the why he is wearing that crescent moon is not that Shirasa Dharyamanaha. He has the moon has been given the topmost place. Shirasa Dharyamanopi Somaha. That is moon. Somena Shambuna. Sa Uma. Umaya Sahitaha is Somaha. It's a pun actually. Somena means, the second Somena means who is Shivena, who is with Uma, Shambhuna. Shirasa dharyamanopi krishatam yati. He gets thinner and thinner day by day. So the Subhashitakara says tathapi krishatam yati because kashtaha khalu parashrayaha. He is dependent on the moon. That is why he is thinning day by day. That's his imagination. So here it is Shiva wearing a crescent moon. Jada kiranaha ityukte chandraha. Atra विभक्तीनां लेखनेन एव अर्थस्य एतत् सौलभ्यम् अधिकम् इति मन्ये. जडकिरणस्य इति कुर्वन्तु तत्र. इत्युक्ते हिमांशोः, चन्द्रस्य. शकलधर, खण्डं. खण्ड इस् अ पीस्, अ स्माल् पीस्. शकलधर इत्युक्ते चन्द्रशेखरः. तस्य जटिल चन्द्रशेखरः जटिलः जटाधरः. चन्द्रशेखरः जटाधरः इति नटपतिः नटराजः इति ख्यातः शिवः. तस्य मकुटतट. मकुट इत्युक्ते तत्र जटामण्डलस्य किरीटस्थाने उपरि अत्र भवति खलु जटा. मकुटतट, that the base, that means Ganga comes from here. Makutata Jatamandale. Natana Patu, Nartana Nipuna, Vibudha Sarit, Devaganga, Atibahula Atyadhika, Madhu Galana Lalita.
मकरन्द गलना इत्युक्ते ऊजिङ्ग् मधुगलन ललिता मकरन्द स्यन्दना the other meaning for galana other word for galana is स्यन्दना oozing मकरन्द स्यन्दना ललिता अत्यंत सुंदर पदनलिना lotus feet. Usually this lotus has they have nectar in them, so the nectar is none other than Ganga. Now padanalina, that lotus feeds Raja, the pollen. It has the feet. It's a metaphor. Lotus feet. Feet itself is a lotus flower. So Raja, it has that pollen dust. Rajasa, Padarajasa, उपमृदित अथवा परागेण इति वक्तुं शक्यते. पदनलिनस्य परागेण उपमृदित इत्युक्ते अपनोदितम् इत्युक्ते that has been wiped, her sins have been washed off. उपमृदित निज इत्युक्ते स्वस्य, वृजिनम् इत्युक्ते पापं, स्वस्याः पापं यत् स्वस्याः किल्बिषं यत् अपनोदितम् अपनोदनं कृत्वा जहत् उपलतनुं, जहत् इत्युक्ते या शिला शरीरं त्यक्त्वा, जहत् उपलतनुं, शिला उपल इज स्टोन, उपलतनुं त्यक्त्वा रुचिर अत्यंत सुंदर शरीरं प्राप्तवती का परम मुनिवर अत्यंत श्रेष्ठ मुनिः गौतमः इति यः आसीत् तस्य युवत् परम मुनि वर युवति. You can split it as you wish. परम मुनि वर युवति means who had married her. पाणिग्रहणः यस्याः अभवत् इति. मुनिवर अत्यंत श्रेष्ठ, सः अत्यंत श्रेष्ठः आसीत् गौतमः. तादृशस्य ऋषेः पत्नी युवती नुता, पत्न्या अहल्यया नुता अभिष्टुता अथवा यस्य स्तुतिः कृता. हे राम त्वं जय जय. हे राम त्वत्पादरजसा गौतममुनेः पत्न्याः देव्याः अहल्यायाः शापविमोचनं कृत्वा तया स्तुतः. तत् जहदुपलतनुरुचिर परम मुनिवर युवति नुता. अनन्तरम् एकैकस्य सामान्य वा गंगायाः पावित्र्यस्य विषये सर्वे जानन्ति. किञ्चिदपि तत् किमपि भवतु तस्य पापम् इत्युक्ते तत्र मलहारिणी, किल्बिषहारिणी इत्यादि विशेषणानि सन्ति. Ganga was born in the lotus foot of the Lord, and that the dust of that feet is enough to ward off the papa of this Shrestha Muni Patni. भगवत् पादारविन्दात् पूर्वं गंगायाः भगवत् पादारविन्दात् पूर्वं गंगायाः आविर्भावः जातः. ततः सा परमशिवेन जटामण्डले धृता लोकपावनी इति विश्रुता. तादृशीं लोकपावनीं यः जन्म दत्तवान् केवलं तत् पादरजसा एव एतस्याः पापविमोचनं कृतवान्. तादृशः त्वं जय जय इति. You were praised by the great lady Ahalya, the wife of great sage Gautama, by cleansing her sin by the dust and touch of your lotus feet, which is so pure and holy that it gave birth to the sacred Ganga, who has been worn by Lord Shiva, who is a master of dance who has been worn by Lord Shiva in his matted locks. It's very, very Lord Shiva, who is a master of dance, in his matted locks, which also has a digit of the moon. It's very
which has a crescent moon. Digit of the moon is a very not a very good translation. Some have taken help from my internet, of course. It's बहु कष्टम् आङ्ग्लभाषया एतस्य वक्तुं भवन्तः गूगल आचार्यं पृच्छति चेत् सः भिन्न भिन्न अर्थाः तत्र लभन्ते. You can refer to those English commentaries. संस्कृतभाषाया मया यथामति यथाशक्ति अहम् उक्तवती. प्रायः अर्थः अवगतः इति मन्ये. एकवारं चूर्णिकां पठामि. जडकिरण शकलधर जटिल नटपति मकुटतट नटनपटु विबुध सरिदति बहुल मधुगलन ललित पदनलिन रज उपमृदित निजवृजिन जहदुपल तनुरुचिर परम मुनिवर युवतिनुत. ब्रीदिंग एक्सरसाइज. अस्तु. अत्र विशरारु इति पदं शरारुपदस्य आपोजिट् अपि अस्ति. अनन्तरं सत्यं तावदेव. विघटिता विघटिता इति पदस्य who has been accompanied इति भवति. वियोजितौ योजितौ वियोजितौ, that has been associated. Here if you take it for Tataka, it says who was accompanied, always accompanied by her mighty sons. विघटित विशरारु इति मुनिपरं यदि उच्यते तदा who were always किन्तु घट इति धातोः हिंसा परमेव भवति. That talks about, it's an adjective for Tataka Tatakeya, who were always together and who had no opponents, like that. It is not what is this? Nuruchira. No, it is Tanuruchira. Tanu is body. Dehaha, Kayaha. Each word has a different meaning. That is different. Tanuruchira. Jahat is giving up. Upalatano. Jahat Upalatano. She gave up her stone farm. Atrapi bhinna bhinna kataha santi. Whether Ahalya was in the form of a stone. Kintu Valmiki Ramayane Ahalyayaha शिलारूपेण सा आसीत् इति कुत्रापि नास्ति. तत्र अस्तु, अद्य अग्रिमकक्षायां वदामि तद् अस्याः विषये. अन्यत् Riti Bhagini, she wants to share her experience. I filled a bottle of water from River Ganga 11 years ago. The water remains fresh as fresh as distilled water. No organisms have grown ever. I experimented by adding a small volume of that water to some tap water in a different bottle. To date, nothing grew. No smell, no organisms growing on that bottle of diluted Ganga also. एवमेव गंगायाः विषये बहु वदन्ति. अतः एव nothing is, see, our Purana Kathas, what I feel is whether so many such incidents in Ramayana, Ramaha Ahalya Uddharam Kritavan, Shila Rupena Asitva, Athava Shila, we say hard, a stone, like as cold as stone hearted, we say. These are all different ways of expressing. Whether Ahalya was in the form of a stone or all this, it's beyond our comprehension. Tatra margadvayam asti.
ekam tu without being too much of without being logical or not analyzing, we don't have that capacity. First of all, etadapi पूर्वं बाल्ये यदि एतत् शृणोमि तद् आम् सत्यम् इति केवलम् अङ्गीकरोमि। इदानीं किञ्चित् चिन्तनं करोमि, अतः अध्ययनं कदाचित् पूर्णं न भवति। कालक्रमेण चतुर्थपादस्य कालक्रमेण इति तद् अर्थ एव उच्यते। So what we liked 15, 20 years back, we may not like that. It may appear very silly. Or as we start contemplating about these incidents in Ramayana and Mahabharata, sometimes it always, but half knowledge is dangerous. That much I can tell. Either you accept as it is, or you give for everything some, for the youngsters, Kim etad, it's a symbolic of that. We should have that ability to convince them. Otherwise, you can accept as it is. Without knowing the true, otherwise, why will Ramayana be appreciated by everybody, not commoners? Any philosopher you take, whether it is Gandhiji or Tagore or Vivekananda, everybody, each one have appreciated Ramayana so much. There must be something which I do not know, isn't it? If I cannot explain it properly in a very convincing manner, then it's my shortcoming, not that works this thing. अतः अहल्या शाप विमोचन प्रसंगः केवलम् अर्ध ज्ञानेन ओ महिलानाम् एतद् एवमस्ति तथा अहल्या कथाः बहवः सन्ति इंटरनेट मध्ये। अहल्या केचन बहु अत्यंत ज्ञानबोधकानि अपि सन्ति। केचन they talk about what woman empowerment, let's atrocity and all that. Without knowing the true this thing, let us not comment or skeptical about all this. एतदेव मम प्रार्थना। यदि कोऽपि वक्तुम् इच्छति एतस्य विषये जडकिरणशकलधर, अहं श्रोतुं तु सिद्धा अस्मि। वदति वा कोऽपि? हाँ सत्यम्, एका पृष्टवती गंगायाः पापनिवारणशक्तिः अस्ति, सा विष्णुपदी इत्येव तस्याः नाम। तथैव तत् पादरजस बोth गंगा and the dust have the ability to purify. सत्यं तत् तत्र she is better. Even the dust has done this miracle is what he wants to say. दोर्ललिता, दोह इत्युक्ते भुजौ, दोषी, दोह is the word for one arm. तत्र तत् पदं दम्यते इति दोहो. It has the strength to do so many tasks as well as punishing also here. So that is why bahu athava bhujasya prayogaha nasti. Though lalita it talks about the beauty. That means Rama's arms also they look beautiful as he is fighting. Though they are very ugra, they are as he is moving his arms in all directions when stringing the bow and other doing all these heroic deeds. Even then, even that sahasa ramasya bhujau api sundaro drishyate iti. Dor lalita, doho ityukte bhuja, lalityam ityukte saundaryam. It's believed that chanting of Raghuveera Gadyam helps get rid of all kinds of debt.
यद्भावं तद्भवति। एवं यदि संस्कृतम् इच्छन्ति तदापि पठन्तु। भवभयभेषजम् इति आचार्याः वदन्ति. So there is no medicine nowhere in any of these advertisement they have shown any product so far to ward off fear for all of us. So Raghuveera Gadya is that tonic. Every day you take one spoonful and sip and enjoy it. So you'll not have any bhaya. अथवा पुण्यं लभते वा तथा चिन्तयन्ति चेत् निश्चयेन पुण्यं लभते. अथवा सर्वदा उत्साहेन भवितुम् अहं पठामि इति चिन्तयन्ति तदापि रघुवीरगद्यं पठतु. अथवा अहं प्राणायाम अभ्यासं कर्तुम् इच्छामि, पदानाम् एवमेव अल्पप्राण महाप्राण, so much of breathing exercise it gives. Even then fine. यः यदिच्छति तदा कर्तुं शक्यते. फलं तु सत्फलं लभते एव. अतः तद्विषये निश्चिन्ताः भवन्तु. Can anybody टंग ट्विस्टर किमपि उक्तवती टीजर इति उक्तवती टंग ट्विस्टर कोऽपि वक्तुम् इच्छति चेत् सोमवासरे अग्रिम सोमवासरे जडकिरणशकलधरस्य कोऽपि एतस्य अर्थं वक्तुं कृपया मां सूचयतु, अहम् अवकाशं कल्पयामि. किमपि नास्ति इति मन्ये. Durlalita. Durlalita talks about that ugra, ati uddhata, ugra iti. Durlalita iti tadeva padanam tatraiva chamatkaraha. Great poets, they show their mastery over the language in using them in proper ways. Meaning also should be there. There should be even to listen the yamaka, anuprasa, all these they put it. Astu. कवितार्किक सिंहाय कल्याण गुणशालिने श्रीमते वेंकटेशाय वेदांत गुरवे नमः. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ओम शांति शांति शांति. शुभरात्रिः. धन्यवादाः.